Саҡ бөткәйнем. Ипләп баҫһаң булмаймы, Сәмәкәй? Бәй! Был ярмалар нимәгә? Бутҡа бешерәһеңме әллә? Исмаһам, һин йәнгә теймә. Былай ҙа арып бөттөм. Бынау ярмаларҙы йыйып. Аңламайым. Был ярмалар ниңә кәрәк булды һуң һиңә? Апликация эшләйем тигәйнем. Килеп сыҡманы. Ҡайғырма, Айзилә. Аҙаҡ үҙем өйрәтермен. Ә хәҙер киттек сәйәхәткә. Һиңә рәхәт. Оҫталығың етмәһә, тылсымыңды ҡушаһың. Һер танауыңды. Киттек оҫталарға. Кемдәргә? Оҫта ҡулдар түңәрәгенә йөрөүсе ҡыҙҙарға. Әйҙә, йәһәтрәк бул. Барып эштәрен ҡарап ҡайтайыҡ. Ярмаларҙы нишәтәбеҙ. Хәҙер үҙем йыям. Эш өйрәнергә киттек! Шарҙы әрәм итмәһәгеҙ, башҡа эшегеҙ юҡмы әллә? Ниңә уға еп урайһығыҙ? Шулай итеп һорауыңды белдек инде, Сәмәкәй. Был ептәрҙән беҙ матур ғына әйбер эшләйәсәкбеҙ. Берәй йүнле әйбер сығара алырһығыҙ микән? Сабыр ит, Сәмәкәй. Ана ҡара әле ҡалай матур эштәр. Бындай эштәрҙе генә күргән бар. Семәргә күп килә улар. Ә бына шарға еп урағандарын тәү тапҡыр күрәм. Хәҙер күрерһегеҙ. Һәтигәнсе бер матур әйбер эшләйәсәкбеҙ. Теләһәң, һине лә өйрәтербеҙ, Сәмәкәй. Еп-фәлән менән булашыу ҡыҙҙар эше. Ана, Айзиләне өйрәтегеҙ. Минең ҡулдан килерме икән? Килә. Иң тәүҙә шарҙы өрөргә кәрәк. Ҡайғырма, Айзилә. Килеп сыҡмаһа, яңынан эшләрһең. Ҡыҙҙар да ярҙам итер. Шартлатып ҡуйма. Ипләберәк өр. Нимә тиһең? Берәй әйбер кәрәкме? Епме? Бер нимә лә аңламайым. Шарыңды өрөп бөткәс һөйләрһең. Шар өргәндә һөйләшеп булмай бит. Ҡамасаулама, Сәмәкәй. Эшем эйәләре. Әллә ниндәй еп һаптарын һуҙып бөткәндәр. Ишеү етмәһә, йәбешкәк. Ипләберәк, Сәмәкәй, был ептәр елемле. Елемле? Күрмәйһеңме ни, беҙҙең ептәр елем аша сыға. Хәҙер нимә эшләргә? Хәҙер Ани менән бергәләп һиңә аңлатырбыҙ, Айзилә. Иң тәүҙә энәне һаплайбыҙ. Аҙаҡ ошо энә менән елемде тешәбеҙ. Епте елем аша үткәрәбеҙ. Шарға уралған еп елемле булырға тейеш. Тәүҙә шарҙы бер яғынан ғына урайбыҙ. Еп матур ғына семерле булып шарға йәбешергә тейеш. Ана Аня күрһәткәнсе эшлә. Әйҙә, тырышып ура, Айзилә. Һынатма. Сәмәкәйҙең ярҙамсыһы ҡалай уңған тиһендәр. Ана шулай, дөрөҫ, Айзилә. Асыҡ урындарҙы ла ҡаплап ура. Шар буйлап епте төрлө йүнәлештә урайбыҙ. Ура бөттөм. Тәк! Вәт шәбәй! Бына әҙер. Шарығыҙ менән баҫтыраһығыҙ бит! Ҡурҡма, Сәмәкәй, шар аҫтында ҡалмаҫһың. Хәҙер шарҙар кибергә тейеш, Сәмәкәй. Кипкәнен оҙаҡ көтөргәме? 3-4 сәғәт көтөргә кәрәк. Кипкәнен көтмәһәк, бар эшебеҙ юҡҡа сығасаҡ. Нимәһен киптерәһең уның? Ваҡыт әрәм иткәнсе, үҙем киптерәм. Ысынлап та кипкән. Ә хәҙер иң ҡыҙығы, Сәмәкәй. Шарҙы ептән сығарыр өсөн, уның ипләп кенә тынын сығарырға кәрәк. Ул ни ҡыйын түгел инде. Ослай бер менән төртәһең дә шартлатаһың. Улай ҙа була, тик икенсегә яңы шар кәрәк буласаҡ. Шуға шарҙың тынын ғына сығарабыҙ. Мына күрәһеңме? Шарҙың тынын ипләп кенә, яйлап ҡына сығарабыҙ. Шарҙы иҫән, бына матур, семәрле әйбер килеп сыҡты. Тыны сыҡҡан шарҙы ипләп кенә тартып сығарабыҙ. Аня бик оҫта итеп күрһәтте. Ҡарале, Айзилә. Ҡалай матур, ибет Сәмәкәй.
өйрәнеп кайта Зилә. Азак миңа күп итеп шар эшләрһең. Тәк. Тагы нимә эшләйһегез? Карап торһаң, Сәмәкәй. Хәзер төрле кызыклы әйберләр эшләячәкбез. Кемдер кызыкай эшләй, кемдер клоунды эшләй. Ә мин каш эшләнем. Төсле кагыз кулланып, төрле кызыклы формалар эшләйбез. Һәм үзебезнең шарга ябыштырабыз. Ә мин Сәмәкәй йомры икмәк эшләнем. Был еп хаптан берәй әйбер килеп сыгырына әллә ни ышанып та етмәгәйнем. Афарин, кызлар, кулыгыз оста икән. Вәт шәбәй! Быныһы кызыкай, быныһы ла кызыкай шикелле. Сәсе озын гына, быныһы сәүкә шикелле, сукышы зур гына. Тагы ла бер кызыкай. Быныһы клоунга охшаган. Оста куллы кызлар менән хушлашкы ла килмәй хатта. Тик безгә кайтырга вакыт. Эшләрегезне Семәрдә тагы ла күрербез әле. Хушыгыз! Эшкә өйрәнеп кайттым. Хәзер тынысландыңмы инде? Улайһа, Семәр күргәзмәһен башлайбыз. Беләһеңме, Зилә? Көйүргәде районы Яманһар мәктәбе укучылары бер хандык әйбер ебәргән. Бер хандык. Шыттыраһың, Сәмәкәй. Ышанмаһаң үзең кара. Семәкәй башым менән юкта һөйләп тормасмын инде. Калай матур әйберләр. Яшь рәссамнарны зарыктырмайык. Яһәтрәк эшләрен күрһәтәйек. Был йомшак уенсыктарны бергәләшеп эшләгән яшь рәссамнар. Бына был төлке лә, Тәлмәрйен дә. Йомшак уенсыктар түңәрәгенә йөрүсе осталарның эше. Йомшак уенсык тегү еңел эш түгел. Иң тәүдә яһалма тукыма табырга кирәк. Бага иске пальто ягалары, иске тундарды кулланырга була минеңсә. Анда кем булмаһа, нимә эшләргә, Сәмәкәй? Ул сакта тукымалар магазинына барып, яһалма тире һатып алырга. Сәмәкәй өйрәтте дип кәрәккән киемде бесеп куймагыз тагы. Әзер материалды үзеңә кәрәгенсә китеп тегәһең дә, эсе буш булмаһын өчен мамык тултыраһың. Бына шулай тегелә йомшак уенсыктар. Оста куллы булгас, Яманһар мәктәбенең укучылары йомшак уенсык һатып алып тормай. Үзләре тегәлә ала. Барып өйрәнергә кирәк әле. Әле түгел, азак. Хәзер башка эшләрен карайык. Аппликациялар. 9 яшьлек Гөлнара Йосыпованың эше төсле кагыздан эшләнгән. Вак кына китәкләргә йырткызлап, алма һүрәте буенча ябыштырып сыккан. Ә быныһы ярманан. Бая мен эшләй алмаган кебек. Кара әле, матур ибет. Көйүргәзенән Әлия Исәмгөлованың эше. Буга 9 яшь. Бұл аппликация 2 төрле ярманан, карабойдай һәм тарынан эшләнгән. Әлия иң тәүдә төсле кагызга кирәкле композицияны каләм белән һызгыслап сыккан. Азак ярмаларны елем белән ябыштырган минеңсә. Иң һуңынан һары тарыны Тәлмәрйен төсе бирер өчен буяп сыккан. Көйүргәзенән Гөлназ Урманцеваның эше. Гөлназга 10 яшь. Бұл аппликация мамыктан эшләнгән. Яшь рәссам иң тәүдә төсле кагызга эттең һүрәтен төшергән. Һәм шул һүрәт буйлап мамыкты елем белән ябыштырган. Ятеш кенә ап-ак кына эт килеп сыккан. Бәләкәс кенә, матур гына. Тагы ла бер Тәлмәрйен. Көйүргәзенең яшь рәссамнары калай оста. Был Тәлмәрйен иләнгән ептән эшләнгән. 10 яшьлек Альберт Хәмитовтың эше. Иң тәүдә Тәлмәрйендең һүрәтен төшергән Альберт. Азак һүрәт буйлап иләнгән еп ярдәмендә аппликация эшләп куйган. Был бәшмәк нимәнән эшләнгән, Сәмәкәй? Яңылышмаһам, был аппликация каләм һәм шырпын тагыннан эшләнгән. Көйүргәзенән Илдар Ямилевтың эше. Илдарга 10 яшь. Ятеш кенә аппликация килеп сыккан иде. Миңә охшаны. Был аппликация ла бик матур. Көйүргәзенән 9 яшьлек Линара Ярышеваның эше. Яманһар мәктәбенең яшь рәссамнары бигрәк оста инде. Ана бит, төрле материалларны кулланып, әллә күпме аппликация эшләп ебәргән улар. Был аппликация уалган йомыртка кабыгыннан эшләнгән. Йомыртка кабыгын вак кына итеп төйеп, елем белән ябыштырып куйган Линара. Тагы бармы? Башкасы юк. Икенче юлы матур эшләрен ебәрерҙәр ул.
Шулай бит, дуҫтар. Быныһы кемдең эше? Регина менән Шамилдыҡы. Өфөнән 6 йәшлек Шамил Махмутовтың эше. Бала ҡош ҡарағай тубырсығынан һәм пластилиндан эшләнгән. Матур ғына эш килеп сыҡҡан минеңсә. Учалынан 9 йәшлек Регина Аллаярованың эше. Был һынды нисек әүәләүе тураһында ентекләп яҙып ебәргән ҡыҙыҡай. Эттең һынын пластилиндан әүәләгән Регина. Аҙаҡ өҫтөнә елен һөртөп, манны ярмаһында әүәләп алған. Һуңынан акварель менән буяған. Бына шундай йәтеш кенә эш килеп сыҡҡан. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе тип, Көйөргәҙе районы Яманһар мәктәбенең йәш рәссамдары табылды. Уларҙың һәр эше ентекләп, зауыҡ менән эшләнгән. Афарин! Һеҙ ҙә улар кеүек күпләп ҡул эштәре, сағыл һүрәттәр ебәрә алаһығыҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы Ғәфүр Рамун 1, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ. Хушығыҙ!